मैं बीमार हूं, लेकिन ये मेरा लास्ट फाइट आपके लिए है। कल नहीं भी रहूं ना, तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये इंसान ने अपने लिए नहीं, आपके लिए फाइट किया। अपने स्वार्थ के लिए नहीं, अपने टिकट के लिए नहीं, अपने परिवार के लिए नहीं, आपके लिए फाइट किया। Tamo bang biruma samwi belai nangmani kok omo. Tini diphoro thuphoro imango sajak ang, imang bo yamo thumya khe sajak mwtai bai. Bubagrani bagwi no jotono mwtai no khulumri khana sarik sanja jorao. Ang tini Kok Tripura channel o Bubagrani bepare je Gabardini boiragi je kok samani chwng jotono khlai nai khe chanai. Tang hinkhe Bubagra chini dophani bagwi hopung sapung thuya achayawi chini bagwi samung khlai tongo, hwnkhe chwng boni bagwi o kisisa sudon da khlai maya. Tabuk kaisa kok chini Bubagrani bagwi belaino kotor viral wng tongo. A viral tamo hinkhe thangnai salo baksa luku thwi tongphuru imango kaisa kok sai riphaijaka. A kok wngkha, norok joto saimano o hani maya gwnang Bubagra tabuk belaino sak chaya hamya wngjak. A bagwi norok joto Tiprasa o maya gwnang Bubagrani sak sorino kaham khlai tonina muchung khe tei bwskang election vote o Bubagrano kwplai khaina muchung tongkhe norok joto Tiprasa jani je nogo o Sonibar eba 18 February ni sarik sanja wngkhe mombati pasta, dupkathi pasta khlai Bubagrani mung bai a dupkathi tei mombati no sogwi khulum lai di. Abo hai khlai khe o maya gwnang Bubagrani sak datino kaham wngnai tei bwskang salo election result bo kwplai wngnai. A bagwi norok joto Tiprasa thansa khe jani je nogo eba phataro mombati tei dupkathi sogwi mwtai khulumna ta pok di. Ani o kokno joto Tiprasano kok pir di. Abo hakhe imango baksa lukuno borok eba mwtai wngwi kok pirwi sai kwlangkha. Hinkhe abo kubui da wngkha eba ereng, nwng le bisas da khai comment khe sadi. Tei nwng jodi chini maya gwnang Bubagrani sak sori kaham khaina muchung khe, plus bwskang jora election vote bo Bubagrano kwplai khaina muchung tong khe Bubagrani mung bai o video no share khai di. Bubagrani kokthai joto Tiprasano share khai khwna rwdi. A bagwi Secret Life Theory channel o paithak jora kaham khe naidi buji manai. So, ani dara bai dol tei mwnaisong chwng joto aswk jora khwnawi uansugwi naikhe abo hai kokrok chengra tatal kahai ma tongo hai da? Tamoni hinba imani kokno sabole bisas khai tabukni jora tei baksa bo uansugwi tongkhana. A imang nuknairok le sabo biyangni abo kubui da ereng atirok uansuk tongkhana baksa luku. A bagwi aro kaham khe khwnadi, chwng a imang nuknai eba imango sajaknairokni sinimung sanai. Imango sajaknairok wngkha khoroksa Kalyanpurni bukhukjwk thwi tongphuru bini imango khoroksa chwla nukjagwi o bukhukno saka, norok Bubagrano kaham khlai tonina muchung khe tei bwskang election vote kwplai khaina muchung khe o Sonibar eba 18 February ni sarik sanja joto Tiprasa yago mombati dupkathi tei Bubagrani mung bai mombati dupkathi sogwi mwtai rwdi, hinkhe Bubagrani sakbo hamnai plus election vote bo kwplai wngnai hinwi o bukhukno khoroksa chwla sai kwlangkha imango. Tei o bukhuk wngkha khoroksa Christian family ni, haiphano imango Bubagrani mung bai bono mwtai rwdi hinwi sai kwlangjakma bai tabuk aroni joto luku bisas khai tongo mombati dupkathi sokna hinwi o Sonibar eba 18 February ni sarik sanjao. And yagulo tei khoroksa Gabardini boiragi nogo thwi tongma jora same abo hai kheno imango sai kwlangjakha norok joto Tiprasa Bubagrano hamjagwi bini sak sori kaham tonina muchung khe tei bwskang election vote o kwplai wngna muchung khe norok joto Tiprasa mombati dupkathi sogwi Bubagrani mung bai khulumdi hinwi imango sajak phikha Gabardini khoroksa boiragi. Yagulo o boiragi thuma sijakhai Kok Tripura News Channel o kubui kok sahorkha bini imangni joto kokno. Phiyaba o boiragini kok bwswk kubui eba tatal nwng ang to sawi maya hai diba? A bagwi khoroksa bukhuk Kok Tripura Channel o a video nugwi kok phirokmung rikha, o boiragi kok samani ekdom kubuino, bo je kok sao jotono nango. A bagwi chwng joto Tiprasa Sonibar eba 18 February sarik sanja mombati dupkathi twiwi chini Bubagrani bagwi mombati bai dupkathi soklainani kok kwcharkha joto Tiprasano. So hinkhe norokbo o bukhukni kok twi kisa khwnai naidi. Lukurok thani kaisa chikonsa message rwna muchungo je ang tini Kok Tripura channel o Bubagrani bepare je Gabardini boiragi je kok samani, Bubagra chongmari o kwplai wngna bagwi tei Bubagra sori hamya hamna bagwi boiragi je pasta mombati, pasta dupkathi sogwi Bubagrano Isorni thani suri di hwnwi je samani a kok chwng jotono khlai nai khe chanai. Tang hinkhe Bubagra chini dophani bagwi hopung sapung thuya achayawi chini bagwi samung khlai tongo, hwnkhe chwng boni bagwi o kisisa sudon da khlai maya. Hinkhe aswk jora chwng duijona eba khoroknwi imango mombati dupkati sokdi hinwi sajakmani abo chwng kaham kheno sawi mankha. Paithago tei khoroksa Toksa parani mwnai Suren Jamatia chwngno miya horo call khe kaisa kok sahorkha, "Dara, ang tini dipor thuma jora miling malang khe imango sai riphaijago, chini bubagrani bagwi mombati dupkati sokdi, jodi abo haikhe sokkha hinkhe norok bwskang jora kwplai wngnai, abo haikhe imango sajago," hwnwi o mwnai chwngno miya horo call khe sahorkha. A bagwi mwnai Suren Jamatia tini kubui kok pirna bagwi camera bwskango joto lukuni bwskango nukjagwino bwkhani kok share khaikha, nainaidi. Tamo bang video ma samwi belai nangmani kok omo. Tini diporo thupro imango sajak ang imang buya muthung ya khe sajak mwtai bai. Bubagrani bagwi nini jotono mwtai no khulumdi khana sarik sanja jorao dukati mombati naini sajak khulumdi aboni bagwi jotono kok please jotono khulumlaidi kaham khe phoro bagwi nini jemswk mansa karon omo se chini imang chini mwktang yang sa ko imang buya mwktang ya khe tini mwtai bai sajak diporo thupro. Je sajakmani abono ang share khaiwi nw. So hinkhe chwng amswk jora total tin jona eba khoroktham luku bubagrani bagwi imango phai sapaijakha hwnwi saimankha. Paithak phaichingo chwng abono sanai, o imang kubui da ereng tamungno kebo saimaya. Teibo phano bubagrani bagwi phaidi tini Sonibar eba 18 February ni sarik sanja pal khe mombati dupkati soklaisinai. Chini bubagrani sak sori kaham kwrwng tongna wngthung, plus bwskang election vote bo chini bubagrano kwplai wngthung. Abo joto wansugwi tini 18 February sarik sanja mombati pasta, dupkati pasta jani ja nogo soklainai. A bagwi kaisa kokno bar bar sama kwlaio, joto ready tongdi, joto Tiprasa ready tongdi. Bubagra chini Tiprasa dophani bagwi aswk sacrifice khlai Tiprasani bagwi fight khai tongo. Hinkhe chwng khe bubagrani bagwi tini sariko mombati pasta, dupkati pasta bura sogwi man glak. Phaidi joto pal khe tini sarik sanja jani ja nogo chini bubagrani bagwi surinai khulumnai. Chini maya gwnang bubagra datino bini sak hamthung plus bwskang election result bo bubagrano kwplai wngthung. Aboni tini joto ready tongdi please. And paithak phaichingo chini kisisa koimung tongo. Nwng jodi bubagrano hamjakhe bubagrani kaham naio kaham wansugwi hinkhai o video no joto Tiprasani aro share khaidi. Sarik sanja wngya swkang joto Tiprasa bubagrani video nugwi khwnai jotono ready tongna wngthung tini sarikni bagwi. So nwngle tini sarigo mombati dupkati soknai da chwngno comment khe sadi, phiyaba angle soknai tini sarigo chini bubagrani bagwi. Tini bagwi hinkhai video aswk jorano malai phini norbai next video jaga. So mwnai Suren Jamatia bo tini dipor thupuru imango tam hwnwi sajaka norbo kisa sak baithang khwnai naidi bo tam saka. Hello. Mwnai. Oi. Oh, kok saiman tabo? Saimano. Oh, sakri mwnai tamo nwng je photo rok hwnna abo ang buji maya kho. Emne tini khe kok Tripura nukha do. A photo rok to nugwi tongkha, mombati songlai di hwnmani khai phano main reason tamo abo, buji maya kho ta. Abo ang rwo do, hwnkhe a photo share khai rwdi, bui jotono share khai rwdi khe ta. Imango sajan khe saba? Ang no. Oh. Ya abo ang dolok no bai dolok jotono share khai rwdi khe ta. Mane ani somoi kwrwi hwnkhe ang phano tini phungo hwnkhe share khlai dorno share khai na abo olo khe bisas bo khlai baksa hwnkhe swi rw mo hai rw hino ano. Abo je ta swijak nukmani khe to swijak no hwnma tonglainai hai de ba? Hwnkhe tabuk ang to, ang bo to saimanya bo nwng da nuk hai da, ta nwng sajang saimano. Hwnkhe mwnai khe buphuru nukba abo? Ang khe oko tini oko phungo ang phungo, twi oko bai thupor dipor nukho thuko nai nukho hwnkhe ri rwkha ta hwnkhe share khai rwbai kha ang dolno share khai rwkha jotono share khai rwbai kha ta. Oh, mane khe dipor thupuru nwng nukha ta na? Hwnkhe abo tini kok mane dipor ni kok se? Hwnkhe miya hwnkhe bai borok sao hwnkhe ang ano, oi miya, sariko bai sao ano, sariko hwnkhe ang share khaimani, bai borok nukha na ta hwnkhe miya bo haino sabo sabo nukgo hwnwi sao. Miya khai bomo hai nuk? Mane miya ta ang nukya, sabo sabo bui nukgo hwnwi khwnao ta hwnkhe ang khe tini dipor thupor nukgo ta hwnkhe ang share khai rwkha kubui, tisa wngkha da imang sajak manai, imang buya mwkhang buya khe sajak hwnkhe share khai rwkha ta ang haino. Oh, oh, mane khe nini se swkang bui bo nukha, nwng abo hai khna kha ta? Hwnkhe tini hwnkhe nwng sak bai thani noro nwng nukha ta? Imang ang tei bo imang buya, mwkhang buya, tamo khe sajak mo hai khe, oko bubagra mani joto mo hai khe khulumdi hwnwi, jeswk mansa khulumdi mai sao hwnkhe ang haino. Kubui de sengkha family jeswk hwnwi share khai rwkha ta jotono no. Do, acha, nwng imango sajama khe tamo, mane kebo phaida sapaina tamo bomo hai? Mwtai ni oko sapai ta oko imang bai mwkhang tamo hai khe sai tang thang hwnkhe ba. O, mane khe miling malang thang na joram tei da? A jagao miling malang thang amswk sai mali ang amswk sai mani muitu mamani phat phat swinai ri rw khe ta dolong jotono share khaina. Oh, hwnkhe abo tamo tamo wngkha? Do sagari nwng tamo tamo sajak kisa kaham khe sai khwna manai. Mane first ang wngkha, ang aphuru sajak mankha ko, sajak ma hinwi sajak do. Bubagra ni bagwi no joto no suri, mane chini Tiprasa ni bagwi joto no suri, jeswk mansa mwtai no khon kaham khe ma hinwi sajak. Hwnkhe abo bo tamo tamo rina nang abo hai tei mwtai o? Abo da dukathi monbati nwng jeswk mansa je manmani abo bai khulum di sajak ta. Oh, hwnkhe aboni kunu mane amsa amsa ridi hinwi saya na? Ehe, amsa amsa rwdi siya. Nwng je ma mani je amo khulum di sao ta. Hwnkhe abo hwnkhe a mwtai mwtai rwjaknai khe khwnani bisingo? Khwnani bisingo. Khwna to Sonibar. Abo jorao haino ama bo sosai rwphai hwnkhe miling manang tamo jani ang kaham khe sai maliya je sai manmani je muitu manwi swina rwbai khe ta ang. Oh. Ang aphuru twi phuru thwi tongo ama sosai rwphai hwnkhe atong ta. Hwnkhe abo mane jeta mwtai rwna hwnba khe mane bojak mwtai rwna abo kaisa kunu jaga da sanai ba nokni mwtai no rwnani? Abo de je japan rimani nokhla pan rimani je japan nok bising pan rimani ta. Oh, saringni time o tamtwi ta sanja? Saring time o. Hwnkhe test khana to Sonibar ya de, Soni puja o kalai tongkhe nokhla pan rwna khe rimani nok bising pan rimani ta. Oh. Ang swngnakya.